Давай сорашайыкъ, бу ерде ёлугъуп, как будто. Гел, сен бу якъдан да болат, гел. Бу якъдан. Гьайда, адам. Бираз гьаракат этмеге. Гьали шу ерде Анжини ягъында шо, Тёбен Къазаныш топурагъы. Гьали шогъар етген бирев ес болмаса, онда Канада дей, отгонниклер дей, онда бу Анжи, Магьачкъала чыгъарып бизинлер дей, башгъасы дей. Анжини къабургъасында шо. 12 километр, 10 километр дей. Талгиде. Талги. Талги, да, да. Онда биз гелгенде, онда къадарлылар да бар, башгъа миллет де бар, бизин топуракъда шо. Биз айтабыз. Шо саялы шу референдум деген зат, гьар ёкъда биринчи шу Тёбен Къазанышгъа тие, эгер 1700 гектарын алмас эди. Кюкюрттавну сатма чыгъаргъанда аукционгъа 1500 гектарын гьаракат этип, барыбыз да гелип, уруп аукционну тайдырдыкъ. Оланы токътатдыкъ, башгъалар гелди. То есть ерли халкъ ишни эте, а ахырына етишдирип болмайбыз, ачыкъ. Неге десе, ярты ёлда огъар-бугъар да къоябыз. Шо кепде бугюн Къаратайгъа да къарасагъыз, бизин жамаат, шончакъы бизин аталарыбыз юрютген зат. Районгъа жазылгъаны бар чы. Шо саялы шу 1700 гектарны да къоймагъа хыялы ёкъ. Шунда бар яшлар да, сизин арагъызда къазанышлылар да бар, чыгъып къавгъалар да этди, зат этди. Тек янгыз терекден бал болмай деген кюйде, янгыз бир-эки адам чыгъып, о ата топурагъыбызгъа еслигин токъташдырып болагъанлар тюгюл. Шо саялы бизин эсибизге гелгени, шунда бир янгы юрт, молодёжный, нечик айта, гийирип программагъа да официально, нечик положено, гьукумат нечик бу бизин къазикъумукълагъа уьйлер эте, федеральный бюджетден, развитие молодой семьи, поддержка молодой семьи деп бар. Шолай бир программа этип, гийирип, шунда юрт къурсакъ дей эдик, валлагь. Эсибизге геле. Этген Мевлет гетди, сувда чалатар бюджет этмеди. Эки керен битди шо. О, агъай, мен о саялы айтдым. Биз мунда бугюн яшлардан зависит кёбюсю. Биз барыбыз да оьсдюребиз яшларыбызны. Олагъа илму да беребиз, олагъа бары затны этебиз. Тек олагъа ишлеме иш ёкъ мунда. Къарагъыз, заводлар ёкъ бугюн, фабриклер ёкъ бугюн. Бугюн гьукуматны борчу. Гьар гьукуматны борчу бугюн бизге иш де бермеге табып барыбызгъа да. Неге десе, налог ала чы бизден. Светге тёле дей, топуракъгъа тёле дей. Ондан къайры бизин жагьил яшларыбызгъа уьйлер ишлеп бермеге борчлу. Уьй ишлеп бермей буса, топуракъ бермеге борчлу. Топуракъны берген сонг, акъча берме борчлу уьй ишлемеге учун. Оьз буланы борчу да бар бизин халкъны алдында. Бизинки бар йимик, огъар налог тёлемеге герек. Тек буланы бир затны да этмей, булар бизге дагъы да уьстюбюзден налог да салгъан бар чы. Магъа иш де бермеймисен сен, мени болажагъымны да ойламаймысан, мен къайдан акъча алып берме тарыкъман? Налогдан пенялар да уже дагъы да чырмап, чырмап, дагъы турмайгъан адам. Халкъны янчып оьлтюрюп болмай. Оьлтюрюп болмай. Аста супура не этсе де. Шо саялы шогъар гёре шу референдум деген затны шогъар салгъан эдик. Неге десенг, биз оьзюбюз халкъ болуп, жамаат болуп, оьзюбюзню еслигибизни токъташдырсакъ, шо заман гючюбюзге гёре ярай экинчи абатны алмагъа. Гьали ону янгыз бир юртда эмес, бары да шону шо зат саялы Къазанышда этип къойсакъ шону. Демек, Къазанышда этсе, например, Къазаныш вопрос чечилгенде биз бирче барабыз барыбыз да. Биз Анжини ягъындагъы юртларда бизин статусларыбыз да ёкъ муниципальный. Биз Таргъу, Кахулай, Албиркен, бу Атлыбоюн, башгъа юртларда бизин статусубуз ёкъ. Бизге бираз даже къыйын, но биз де барабыз. Барыбыз да бирче баражакъбыз. Бу бары да этеген затыбызны бу информационный сопровождение этежекбиз биз. Валлагь, язып инициативный группа бердик, шунда къабул этдими, этмедими бизин районный администрациямы, депутатларыбызмы. То есть бары да этеген ишибизни сопровождать этме сюебиз информационно. Кагъызларыбыз законгъа гёре онгарылгъан бизин. Гьали шонда уланлар тарыкъ болажакъ, ишлежек шолар. Булай бирлери сравнивать этип къоймагъа да, урушдуруп къарамагъа да тюз тюгюл. Бизин уллуларыбыз 17-й годда революция этген буса савут булан. Бугюн шу биз этме сюеген иш, шо да своего рода революция. Но биз давсуз этме сюебиз кагъыз булан, гьалыбызны билейик деп. А так Аллагьу Таала буюрса, етишсе о ерге, уже къарарбыз. Но бугюн бизин къастыбызда, негетибизде, и закон булан ихтиярыбыз да бар ата топурагъыбызны токъташдырмагъа халкъыбыз булан. Депутат, главалар, руководительлер этмей, депутатларыбыз боламы, болмаймы, сюймейми, билмейбиз. О саялы гьали халкъны алдына тюшюребиз шу масъаланы. Халкъыбыз да шугъар не гьал булан айтса, шо заман биз иш тутажакъбыз. О саялы аръёкъда мунда биз жагьиллени кёп сюебиз вовлекать этмеге. Неге десенг, къачан да къарасанг, бу девюрге, тарихибизге гелеген жап-жангы Коркмасувланы да, бу бир Буйнакскиден де, Оналыкъдан да, гьар бу 100 йылдан гелегенде девюр алышына адамланы. И къуру жагьиллени башына тюше. Уллулагъа да тюше дагъы, но жагьиллер в основном башлап юрюп, чалт этип айланагъан иш. Биз всё равно булар саялы, яшларыбыз саялы этеген ишибизде бар затыбызны кёбюсюне. О яшланы болажагъын къаст этсек, биз кёмек этсек шулагъа, Аллагь буюрса, болармы экен деген имканлыкъ бар, мурадыбыз. Иншаллагь. Аллагь, иншаллагь. О башда бу темирлик вакътисинде айтагъан бар, о заман тосуп немелер бар эди. Бары да машинлер, нелер гелип токътай эди. Башгъа гьакимлер. Гьали бу да гьакимни излеп табып болмайсан къайда къалгъанын. Мен неден къоркъаман? Оьзюню халкъына къуллукъ этме къоркъаман. Олай да бар. Не заты бар ону? Депутатлар, нормальный къумукъ адамлар ёкъ. Депутатлар да, о чиновниклер де халкъдан айрылгъан олар. Олар халкъдан айрылгъан. Бары да бар. Гел, гел, бары да поддержка. Янгыз ону ишде оьрдегилер де, оьрдеги депутат. Халкъдан айрылгъан олар. Неге сёйлейим? Муна Ногъай районну главасы сёйлеген. Неге бизин беш районубуз бар? Бир главасы неге сёйлемей? Халкъ айтагъан зат болажакъ деп мунда. Гьа, айтды олар. Мен де шону дедим. Как раз халкъгъа къуллукъ этмеген гьакимни вообще тайдырма тарыкъ. Гьукумат сюе эди оьзюнюкин закон этип чыгъармагъа. Жамаатдан къарады, болмады. Бары да ерден къарады, болмады. Гьали буса шо тутгъан планы шо правительстводан таба этейик деп. Огъар гёре биз жамаат, Аллагь, не иш этип болабыз деп, яшлар къурусу, жагьиллер айтса бола: «Я, уллулар да böyle сёйлеп турасыз, тенгликден, бир къайда этген ишигиз ёкъ», — деп. Гьали айтабыз: «Давай, гьали ишлейик, яшлар. Болабыз бу кагъыз ишни этип. Уллу ишни гьеч айтмайыкъ. Шу кагъыз ишге кёрюсю, я, шу кагъыз ишни къойсанг, шу кагъыз ишлер булан ишлемейик». Поэтому къалмагъал этмеге ону кёп гьакъыл тарыкъ тюгюл, олар къабынып къалсанг бола. А тек ишни тюзлемеге учун заман гете. Шо саялы шу кагъызлар булан къастыбыз бар да, этейик деп. Депутатларыбыз да бизин, может быть, кёбюсю яхшы, яман деп де айтып да болмайбыз. Но олар булан да бирлери билмей ишни, бирлери англамай. Неге десенг, о ишни билмеге учун охума тарыкъсан китап. Ону китап охума заманы ёкъ, ожагъын юрютме тарыкъ. Ону яшлары оьсген, яшыны гьайын этме тарыкъ. О жамаатда тюгюл ону гьайы. Ону жамаатда болмас учун, ону бары да ожагъында, яшавунда юрютме тарыкъ, о жамаатгъа къуллукъ этсин учун. О саялы депутатларыбыз булан да ишлежекбиз муна. Неге десенг, биринчи регистрацияны олар этме тарыкъ, депутатлар, инициативный группаланы регистрировать. Башгъа биз бир миллетни де айырма да айырмайбыз. Аллагьу Таала гьар кимге не буюргъан буса, шо яшав булан юрюмеге тарыкъ бусурманлар. Биз бусурманларбыз, Дагъыстан 98% биз англайгъан кюйде. Шолай болгъанда, гьар ким оьзюню Аллагь берген топурагъына рази болуп яшап, башгъа халкълагъа барып бурчавлукъ этмей, четимлик этмей. Мен Львовскийде институтда 2 йыл имам болдум. Шонда мен баргъан заманда магъа Львовскийни адамлары агъачгъа гетди. Агъач алма баргъан эдим, мен шо миллет айырып айтмайман. О бир интерес этип айтаман адамланы. Гьали олар тезден тура, къази юртлар олар. О нёмюрлер деп айтагъан львовскийлер олар. О къази деген байы, бийи оланы сатып, о Львовда, Украинадагъы шагьардагъы бир немисге къурдашы болгъандыр, оьзюню бай. Мунда берекет битди, Россияда о коммунистлер гелген сонг деп, шо мнение булан гетген о. Ону историясы барын да сорап билгенмен онда, Львовда турагъанда. Шолай гетип, шогъар са шунда 19 нёмюрлер бар эди. Гьали шолар къотан юртлар болуп тура булай. Шолай магъа агъач алма гетген эди, шо Тажутдин агъав да как раз бир де уьч-дёрт жагьил яш да. Олар, о жыгъана деген агъач бар онда шо. Бар, бар, бар. Шо агъачны гесип, гесме къарай, бир тавлу гиши геле, онда аварлы миллет. Аварда миллет тюгюл о. Тавларда яшай деген зат о, миллет тюгюл о. Авар, о якъда, о якъда. Бу гелип: «А, къардаш, сен мен топуракъны неге къояман сагъа?» — деп геле шулай, хынжал да сувуруп гелеген. Тажутдин агъа, ула бет, бир ачувлар. Я, тюз тюгюл чю, гелгенсен, гелгенлигинге гёре бираз эдебингни тут дагъы. Башгъа къуваламайбыз чы, яшап турасан. А олар шунда ерли халкъ, шунда алсын деген зат ёкъ. О шо бир тамаша эдепсизлик. Шо саялы, къардашлар, бизин ишибиз, бизин ишибиз, гьар бир адам тюзелмек учун, Аллагь буюрса. Биз Аллагьдан бек къоркъуп, Аллагь айтагъан адилликни юрютмесек, бизин ишлерибизни Аллагь яшавгъа чыгъармас. Биринчи дин болма герек халкъны ичинде. Намазы да болма герек вакътисинде, оразасы да болма герек, гьажы да болма герек. Аллагьгъа да инанма герек, пайхаммарны да герти этип, арив юрюме тарыкъ. Шу заман бизин Аллагь гётережек миллетибизни, халкъыбызны да, яшавубузну эркин этежек, биз айтагъан муратлагъа да етишежекбиз. Дин болса. Иншаллагь. Дин болмаса, къарагъыз, къардашлар, кёп мен айтагъан сёзлер негьакъ сёзлер тюгюл. Биз муна миллет айырма да гелмегенбиз. Бизин ата-бабаларыбыздан къалгъан ватан топурагъыбызны якъламакъ учун жыйылгъан мажлисибиз. Тюз чю? Тюз, тюз. Алгьамдулиллагь. Шо саялы бизге биринчи тарыкъ зат Аллагьыбызны танымакъ. Мен шуну кёп тилеймен адамлагъа. Оьзюм сынагъанман яшап, магъа 65 йыл бола тура. Мен намаз этмей де къарап, намаз этип де къарагъанман. Этгенде мени гьар ишим Аллагь тюзлеген. Этмегенде бир чырмалгъанман. Шу гьакъ затны айтаман сизге. Намазыгъыз, динигиз болса, бар зат болажакъ. Шуну хоншусу берейим магъа, Мухтар аби деп, тийип турагъан хоншусу муна зат. Шу, шолай адам Дагъыстанда бир болгъан, эки болгъан, шолай илмулар булан, шолай оьзюн тёбен тутагъан адам. Шу гетди, бир йылдан кёп бола гетгени. Алны йыл, ай, йылда гетди, 15-нчи йылда. Женнет ерде болсун. Шолай уланларыбыз арабызда кёп болсун. Намаз динибиз булан. Мен шону тилеймен. Шу намаз, дин болса, бар затыбызны Аллагь тюзлей.